Echonan dies, Kornelio ta manda buska Pedro. Awor tabata tin un hòmber na Sesarea ku yama Kornelio, un senturion di loke tabata wòrdu yamá e batayon italiano. Un hòmber deboto ku tabata teme Dios huntu ku tur e hendenan di su kas, ku tabata duna hopi limosna na e pueblo hudiu i ku tabata hasi orashon na Dios kontinuamente. Pa tres or di atardi, el a mira kla kla den un vishon un angel di Dios bin serka dje i bis'é, Kornelio! I fihando su bista riba e angel i mashá spantá, el a bisa, Kiko a pasa, Señor? I el a bis'é, Bo orashonnan i limosnanan a subi bai dilanti di Dios, i e ta rekordá nan. I awor, manda algun hòmber bai Jope, i laga buska un hòmber ku yama Simon, kende tambe ta wòrdu yamá Pedro. E ta keda serka un kurtidó di kueru ku yama Simon, kende su kas ta keda pegá ku laman. I ora ku e angel ku tabata papia ku Kornelio a bai, el a manda yama dos di su sirbidónan i un sòldá deboto for di esnan ku tabata sirbié konstantemente. I despues ku el a splika nan tur kos, el a manda nan Jope. Pedro su vishon. I e dia siguiente, ora nan tabata ta na kaminda i aserkando e stat, Pedro a subi bai riba dak pa hasi orashon pa banda di diesdosor di mèrdia. I el a haña hamber i tabata tin gana di kome. Ma miéntras ku nan tabata prepará algu, el a bai den trans. I el a mira shelu habri, i un obheto manera un laken grandi ta wòrdu bahá riba tera na su kuater puntanan. I den dje tabata tin tur sorto di bestia di kuater pia i bestia ku ta lastra riba tera i para di shelu. I un bos a bis'é, Pedro, lanta, mata i kome. Ma Pedro a kontestá bisando, Di ningun manera, Señor, pasobra nunka mi no a kome nada profano ni impuru. I un bos a bolbe bis'é pa di dos bia, Loke Dios a hasi limpi, no konsiderá esei profano. I esaki a sosodé tres bia, i mesora e opheto a wòrdu tumá na shelu. I miéntras ku Pedro tabata mashá konfundí tokante di kiko e vishon ku el a mira por ta nifiká, ata e hòmbernan ku Kornelio a manda despues di a puntra pa kas di Simon, a yega na e porta di kurá. I nan a yama i a puntra si Simon, kende tambe ta wòrdu yamá Pedro, tabata ta keda einan. I miéntras ku Pedro tabata pensa riba e vishon, e spiritu a bis'é, Ata tres hòmber ta buska bo. Lanta, baha abou i bai huntu ku nan sin duda ni un momentu, pasobra ta ami mes a manda nan. I Pedro a baha bai serka e hòmbernan i a bisa, Mira, ami ta esun ku boso ta buska. Pa ki motibu boso a bin? I nan a kontestá bisando, Kornelio, un senturion, un hòmber hustu ku ta teme Dios i ku tin bon testimonio serka henter e pueblo di e hudiunan, a risibí instrukshon di un angel santu pa manda buska bo pa bin su kas pa e tene un mensahe for di bo. I asina el a invitá nan drenta i a hospedá nan. Pedro na kas di Kornelio. I e dia siguiente el a lanta i a bai huntu ku nan, i algun di e rumannan for di Jope a kompañ'é. I su manisé nan a yega Sesarea. Awor Kornelio tabata spera nan. E a yama su famia i su amigunan mas yegá pa nan bin huntu. I ora Pedro a drenta, Kornelio a bai kontr'é i a tira su kurpa abou na su pia i a ador'é. Ma Pedro a lant'é pon'é para, bisando, Lanta para, mi mes tambe ta un hende. I papiando kuné, el a bai paden i a haña hopi hende reuní huntu. I el a bisa nan, Boso sa ku lei no ta permití pa un hudiu asosiá ku un stranhero ni bishit'é? Ma Dios a mustra mi ku mi no mester yama ningun hende profano ni impuru. Ta p'esei mi a bin sin kontradesí ora mi a wòrdu yamá. Mi ta puntra anto, pa ki motibu boso a manda buska mi? I Kornelio a bisa, Kuater dia pasá na e ora aki mi tabata hasi orashon den mi kas pa tres or di atardi, i mira, un hòmber bistí na paña lombrante a presentá mi dilanti, i el a bisa, Kornelio, bo orashon a wòrdu tendé i bo limosnanan a wòrdu rekordá dilanti di Dios. Manda un hende anto na Jope i laga yama Simon, kende tambe ta wòrdu yamá Pedro, pa bin serka bo. E ta keda na kas di Simon, kurtidó di kueru pegá ku laman. I asina mi a manda buska bo mesora i bo tabata asina bon di bin. Nos tur anto ta aki presente dilanti di Dios pa tende tur loke Señor a ordená bo. I Pedro a habri su boka i a bisa, Di bèrdat mi ta komprendé awor ku Dios no ta hasi distinshon di persona, ma den tur nashon e hende ku ta tem'é i ku ta hasi hustisia ta aseptabel p'e. El a manda e palabra aki pa e yunan di Israel, predikando pas pa medio di Hesu-Kristu. E ta Señor di tur. Boso mes sa kiko a tuma lugá den henter Judea, kuminsando na Galilea, despues di e boutismo ku Juan a proklamá. Boso sa di Hesus di Nazaret, kon Dios a ungié ku spiritu santu i ku poder, i kon el a bai rònt hasiendo bon i kurando tur ku tabata bou di poder di Diabel, pasobra Dios tabata kuné. I nos ta testigu di tur kos ku el a hasi, tantu na tera di e hudiunan komo na Jerusalèm. I tambe nan a mat'é dor di kolog'é na un krus. Dios a lant'é riba e di tres dia i a hasi ku el a bira visibel, no na tur hende, ma na testigunan ku Dios a skohe di antemano, esta, na nos ku a kome i bebe huntu kuné despues ku el a lanta for di e mortonan. I el a manda nos prediká pa e pueblo i pa duna testimonio ku esaki ta esun ku Dios a nombra komo Hues di e bibunan i di e mortonan. Di dje tur e profetanan ta duna testimonio ku, pa medio di su nòmber, tur ku ta kere den dje ta risibí pordon di piká. Miéntras ku Pedro tabata papia e palabranan aki ainda, spiritu santu a baha riba tur esnan ku tabata skucha e mensahe. I tur e keredónan sirkumsidá ku a bin huntu ku Pedro a keda strañá, pasobra e don di spiritu santu a wòrdu dramá riba e paganonan tambe. Pasobra nan tabata tende nan ta papia den lenganan i deklará e grandesa di Dios. E ora ei Pedro a kontestá bisando, Tin un hende ku por ninga e awa pa esakinan wòrdu batisá? Nan no a risibí spiritu santu meskos ku nos? I el a ordená nan pa wòrdu batisá den e nòmber di Hesu-Kristu. E ora ei nan a pidié pa keda algun dia serka nan.